Nagganas yo. Naibag nga oras yo amin papagayam. Di surat kay iti idrama ita. Kit naggapaw, iti pagayam tayo ang nagpailingad itinagan alorna. Kastoy man ti kunana. Dear Tata Balsamaw. Kaya't kuman nga ibinglay ti padas kaw, babaan iti na ito'y a programam ang nagganas jaw. Ni tatang kaw ti agpilpili iti lalakay apakiin na yata. Dagiti babak nang weno addaan. Ti kayat na alalakay apara kanya. Ti parikot dita, Tata Balsamaw. Yakpay kaya ti makiin na yat. Kaputa kayat ko pa'y ti agbiag kas may sa abalasa. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Apay pinagawid mo adagos jagdat daton ken ka, Lorna? Rabiin tatang, kayat ko ti maturugan. Ay, tanga! Sayang da dya lalaki. Nataer ken lang na ti adu ti kwartana. Tatang, Masak bayam ti pampanunuutek, Lorna. Pilyem di makaited iti napinta sa masak bayam. jakpay kayat ti makirelasyon tatang. Sa anak pa'y anak kasagana iti dayta. Ay, danga ka talaga. Makiasawa ka hiday. May mayat ti makiasawa na sapa. Tapno na pigsa ka pa nga ganak. Tatang, Ay, di kag kapoy-kapoy. No adagdaton ken kabak nang. Song bata madagosain. Ket makikalay sa kabatan iti mabi. anya. Naimbag nga oras mo, Lorna. Mabalinti o may sumarungkar? Ha? Asino ti sarungkaram, Roel? Sika, Lorna. Umayak kumagdaton kin ka. Itapay lang. Ibaga kong tigasat mo, Roel. Ha? Anya nga tigasat ko, Lorna. Aklonen nakadiadagosen? Awan namnamam kanya. Ha? Anay ko? Nagsakit mo tinday ta nga imbagam? Lorna? Agawid kan, Roel. Diyak pala na ibagbaga tinasamit nga ayat ko? Pinaay nakadagosen? Wala. Tapno saan kan nga agbannog nga agdaton pa'y kanyak. Sa anak to ang mabannog, Lorna. Kabaelak ti agdaton iti mabayag. Agawid kan, Roel. Jakpay kayat ti makiinnayat. Ay, sinalbag ka, Lorna. Pinagawid mo adagos ni Rael nga may agdaton ken ka. Imbagak meten tatang. Awan pa'y panawin ko iti day tabanag. Day nga rod na pinta sa masak bayam ti pampanunuot kanakaw. Baknag tinagtaodan ni Rael a pamilya. Ado ti bakada. Uray pa'y tatang. Ado ti kaldingda. Uray pa'y tatang. Adda lima anuang da. Uray pa'y tatang. Adda pa'y baboy da. Ay, uray anya ti bagbagayo tatang. Nagado pa'y ti taraken da manaw. Basta, jakpay kayat ti makiinnayat tatang. Adda nalawa adagada. Tatang. Adda pa'y kutsida. Ay, huston tatang. Uray anya pa'y ti bagbagayo. Jak kayat ti makirelasyon. Period. Naimbag nga oras mo, Lorna. Anya ti aramidam dito'y balay, Jojo. Umayak kumagaram kang ka. Anya, may sakamat, Jojo. Jak kayat ti agparam. Amok nga do ti agdaton kang ka, Lorna. Ang iduman nakadakwada. Napudno ti panagayat ko kang ka. Agawid kan, Jojo. Awan ti panawin ko ang makisarita kan ka. Mabit lang nga. Ikan na kumamat iti basit lang nga oras sa makisarita kan ka. Anya, Nuaklunam ti ayat ko. Iba nagkadagusin. Adon ti urnong ko. Kabalan ka na biyagain. imbagak meten kan ka. Nga awan panawin ko iti day taabanag. Please, agawid kan, Jojo. Asino nga ay kadagiti agdat-daton ken ka ti kayat mau kaanakan Lorna. Awan ti kayat ko kadakwada antipasing. Jakpay kayat ti makiasawa. Kunak no adan na pilim kadakwada Lorna kaanakan. Nilaang tatang ko ti agganat ang makiasawa akon antipasing. Aya, wan antipasing. Jak amo kini tatang. No apay akayat nak nga ipaasawan.
Amangan no pampanunutan na laang ti masakbayam taw kaanakan. Amok akayat na ka nga ipaasawa iti baknang. Anti pasing, makasarsaritak metket ni tatang mo kaanakan Lorna. Ibagbaga na pa'y akayat na ti maaddaan iti apukaw. Pakpakawan anti pasing, jakpay kayat ti makiasawa. Sakit lang ti ulo day ta. Agpilikan kada Jojo ken Rael iti pakiinnayatam, Lorna. Isuda tinapinget niyag daton ken ka. Awan ti kayat ko kadakwada, tatang. Anya? Ay. Bumakit kamitayin, Lorna. Agpanunot kan. Narigat ti mabaakan. Anya kumangay ti pagrigatan na, tatang. May mayat ti single Saan nga agsakit ti ulok? Basta. Agpilikan iti pakiinnayatam kada kwadadwa. Agpadadamot abagnang. Napintas ti trabaho da. Ay, uray pa'y tatang. Anya nga uray pa'y, Lorna. Saan ati kayat mo ti masuraot? Siyak ti masuraot. Gaputa siyak ti amam. Tatang. Nagganas na da asawa na. Nang runa no adda kwartana. Naay. Saan kanto nga agrigat? Numaki asawa ka iti baknang. Laglagi pom da ita. Si kamanan, Rael? Wen Lorna, umay ko manen idaton ti ayat ko ken ka. Agawid kan, Rael. Di nakka din pastre kan, di tabalayo. Pagaw-awiden ka lang arudan. Kayat mo pa'y lati sumrag iti balay may. Kaya't ka kumapay ang makasarita, Lorna. Lay, si kamad gayam, Rael Baraw. Ay sumrag ka tagsarita kayo kinilor na nga anak ka. Tatang. Bala, sumrag kan Baraw. Ijay salas ti pagsaritaan niyo adwa. Agyamanak, tata. Anya ngay anak ka. Sinong bata mo ni Rael? Saan, tatang? Abay ngay, kat nagbayag kayo ang nagsarsarita itay. Jakpay kayat ti makiasawa, tatang. Ay, danga! Asinunto ngay ti kadwam di ti balay numataya kaon. Tatang. Kasanaw numataya kun nubigat. Agmay sakan di ti balay. Ay, tila sasawan niyo, tatang. Saan kayo pa'y amatay? Ay, ibagbagak lang ti posible mapasama ak Lorna anak kao. Kasanaw no mabati batak amat maturaw. Ay awanin ati kadwam di ti balay. Tatang. Agpanunot ka man anay bag anak kao. Pagsaya atam ti bagbagakid ka. Naimbag nga oras mau, Lorna. Si kamanan, Jojo. Mabalinti umay sumarungkar. Ay, sumber ka, Jujaw. Di ti unag ti balay ti pagsaritaan nyo kini Lorna. Tatang. Mala, agsarita kayo kini Jujo jay salas, Lorna. Okay, sinong bata mo ni Jujaw, alak ka? Anya kayo matan, tatang. Idisim marungkar kanyak ni Rael. Damdamagan nyo no sinong bata kon. Itata ni Jojo matisim marungkar. Damdamagan nyo mat kanyak no sinong bata kon. Di kay maawatan no asino kadakwada ti kayat yo para kanyak. Kaya't mo asawain, adan napilim kadakwada apakin na yatan anak ka? Awan, tatang. Anya? Awan ti kayat ko kadakwada adwa. Period. Apay anak kaun ulimot ka, Pren Lorna. Anya ka di ti pampanunutom. Ay, Anya ti kayat asawon ti panagsinaay mo, Pren. may papanday to kini tatang, pren. Ipilit na ang makiasawa akon. Anya? Awan ti kayat ko kadagiti ibagbaga na apakiasawa ak. Maawata kon ti kayat mo asawan, Pren. No awan ti kayat mo kadagiti agdadaton kan ka. Amangan no siyak ti kursonadam. Anya, Joke. Rabrabakan ka laeng. Tapno umisem ka, Pren. Ay, nakaseri-seryoso ka ngamin. Ha? Kasta. Umisem ka mo't Pren. Nagpintas ka no nakaisem ka. Ay, no lalaki aklaeng. Ama nga no nagdato nakmeten ka. Loka. Saan man, Pren? Nagpintas ka, babae. Kas kala artista. Ay, sumardeng ka man, pren. Di nakrabakan iti kasta. Nagganas jaw.
Anya tinagganas asasawan, pren. Ha? Kwa. Ay, awan, friend. Lipata mo, Jane baga. Ay, sos. Ay, di ka pa'y nailasin ka na kan Lorna. Nagpapukis ka matan iti pukis ti lalaki. Uwin andi pasing. Tapno maupay dagiti lalaki ngagdatdaton kanya. Anya, bagay ko kadimit lang ti pukis ko ahaykat andi pasing. Kasla pukis ti soldadaw. Saan may bagay kan Lorna kaanakan? Kas kalaaglang-langan a lalaki. May ikaw ka lang ang makakita kanyak akastoy ti pukis ko, andi pasing. May bagay mat kanyak ti kastoy a pukis. Ay, sinalbag ka. Kasanon no makita ni tatang mo akas la soldado ti pukis mo. Agunget lakit di daychay. Makaamu ditan, anti pasing. Agunget ni tatang. Sanak amabutag. Asino ti Lorna? Tatang. Siyak da ito'y. Ay, salbag. Apa nagpapukis kay ti pukis ti lalakay, Lorna? Anya ti kahit asawan da itaw. Tumboy ka? Ha? Ay, kwa. Saan tatang? Nagpapukisak, tapno awanan ti umayagdaton kanyak alalaki. Ay, kas kalag pampanunot nga alutiit, Lorna. Anya ka din tinaknakan mo? Taapay nagpapukis kay ti kasta? Imbagak matin tatang. Yak kayat nga adda umayagdaton kanyak alalaki. Kabusor ko. Anya? Nung ipilit da pa'y ti umay dito'y balay. Dakas ti mapasamak kadakwada. Anya? Nagganas, Joe. Nagtaar ka mo tan, Prin Lorna. Magic Uy, kula ati pa nagbaliw mo Nagbaliwak. Gapukan ka, friend Veron. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Husto ka, friend. Saan alalaki ti kayat ko? Nagdikat babae. Anya? Ibaga kundi ang paiso, friend. Lalaki ti riknak. Oh my gosh! Nabayagan nga ilimlimad ko ti riknak, friend. Diyak kayat ti lalaki apakin nayatan. Babae ti kayat ko. What? Ti kayat ko. Siyak ti agdaton. Saan kat asyak ti pagdatunan da? Kat? Adda ka din babae akayat mo apagdatunan? Adan Sino? Sika. Siyak? Sigurado ka asyak ti kayat mo? Kat no ag best friend ta? Urayan Sika nga rod ti kayat ko, Veron. Nagpintas ka. Prin Lorna? Sus, di na kon awagan iti pren. Awagan naklatan itinagan ko a Loreto. Anya? Loreto? Tinagan mo? Uyn, dayta ti kayat ko ngayawag mo kanyak, Veron. Gaputa agdato na kun kan ka. Anya? Ay ayatan ka, Veron. Sika ti kayat ko. Saan kat adagiti lalaki agdatdaton kanya. Agpada tamot gayam iti marikrik na. Babae mo ti kayat ko. Anya? Ay, ayatan ka mo, Loreto. Asinaw jay babae nga insangpet mo dito'y balay, Lorna? Tatang, girlfriend ko. Anya? Girlfriend mo ko na? Kaya masawin, tumboy ka. Uy, tatang, babae ti kayat ko. Diyak kayat ti lalaki. Oh no! Isumit lagayam adi mo kaya tilalakay, gaputa tumboy ka, Lorna anak ka. Saanin alor na tinagan ko, tatang? Awagan dak iti Loreto. Dayta ti kayat ko anagan. Ay saan? Saan na mabalain? Diyak kaya ti tumboy nga anak. Ay diyak kaya! Ginuranak anamin pinsan ni tatangkaw, idi nakirelasyonak, iti padak a babae. Talaga alalaki tiriknak, tatapal samaw. Nabayag a panawag nga ilimlimid ko a babae,
ti kayat ko apakirelasyonan. Urayan niya ti aramiden ni tatang, talaga ajak kayat dagiti lalaki ang nagdaton kanya. Uray no ginuranak ni tata, sa anak nata ang nagliway, ang nagkidaw iti pamakawan kinkwana. Agingga ang napakawan nakbutlaan, tatapal samaw. Kinapudno na, tatapal samaw. May salaang atawan na nagbayag ti relasyon may kiniviraon, gaputa nakiasawa mutlaang iti lalaki. Manipod iti daydi a panagsina may, sa anak mutag ang nakirelasyon pa'y. Nagsapulak iti panggedak, ket impamaysaklangan ti atensyon ko ken ni tatangkaw. Alakastan, tatapal sa mo, to'y pagayam mo, Lorna, wenno Loritaw. Lorna pagayam kaw, nasaya at may, ta napakawan na kamutlaang ni tatang mo. Maawatan na ti sitwasyon mo. Sigon iti nakunam iti surat mo, asaan kan ang nakirelasyon pa'y. No dayta ti desisyon mo, at dalataking kadayta. Tinapatag ita, at daan kan iti natalgay a panggedan, ken matulungan payan ti amam. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam tayo ani Lorna. Ito'y drama tayo, nagkanas do! Inyornos para iti script ni Sagani Bulyeser. Isagsagot ka na kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.